Dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Molo taida angka fenomena na masa di partingkian nuaeng on, na adong banjir bandang, longsor, tsunami, penyakit, porang, dohot lan angka na asing. Adong do deba halak mandok, itu adalah hukuman Tuhan kepada mereka karena dosa manusia yang begitu besar. Terlampau mudah, begitu cepat manusia mengambil keputusan dan menghakimi orang lain. Pandohan i nunga masa di jaman ni Jesus. Ndang holan di tingki on i. Alai di tingki ni Jesus pe adong do pandohan na mandok, molo halak na burju, halak na saleh, halak na taat, halak na sosialis, nunga pasti dipasupasu Debata. Dia diberkati oleh Tuhan sehingga dia aman, tentram, jauh dari bahaya. Jala didok muse, alai molo na ditimpa masalah, bahaya, dianggap ma i ala ni dosana, ala na muruk do Debata. Banyak orang menganggap demikian. Di hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Taida ma jo angka na masa di Bibelta i. Ayub dituduh oleh sahabat-sahabatnya karena kelakuannya, karena dosanya, dia dihukum oleh Allah. Mago do sude artana, lobuna, pahanpahananna, suda do. Mate do sude anakkonna. Dipadao halak.